What's up, goy? Matik, habhab ta goy. Matik koy habhab ta goy diri tanawa na to diri nga atong mahiwagang baul goy si so diri goy ha. Adara goy matik ni goy bitanawa na to. Atong mahiwagang baul agoy matik na naibiyahaw goy. Kuha na ning bahaw goy matik ni goy. Matik goy kuha sa tagsudlanan na sa tong kuan goy atong putahi goy matik sira goy o kutsara goy kutsara goy. Kidaog. Matik para goy. Adara goy darang bahaw na to goy. Kubkubon na ron goy. O habhabon na ron goy. Nasili na to goy ay matik na goy. Sukaan na to ay. Yummy gapon na yung sukaan to ay. Atong ikaw gamay goy. Goy mo ni atong putahe karon goy. Awan na matik. Habhab ta ni ron goy. Balbakuwa goy. Sa paniod to goy. Matik goy. Lami ka na sa silihan goy. Mga sa kukulikot ng sili goy ha. Matik goy. Nga tag sili dire goy. Adara goy. Nga tag sili goy. Kini goy. Mo ni hanga sili goy. Siling kulikot goy ba. Nga tag sili goy. Para lami atong kaon goy. Ito singot na to ani ron goy. Asa po ni pag-usa goy. Matik. Daog. Matik goy. Dala tong sili goy. Ito ni pisa sa to ang balbakuwa goy. Matik na goy. Tinawar akong nawa nga na goy. Muna ito yung mukbang ron goy. Bahaw na to goy. Ay lami kini goy. Kay mais goy. Matik goy. Pisaan na nagsili goy. Sili goy, pisaan na nagsili goy. Matik na goy, pisa sili goy. Kahang. Hi goy, matik. Awan na matik goy. Habhab da goy daraw. Mo ni atong putahi ron goy. Balbakuwa goy. Mais nga kanon, matik. Kubkub, habhab. Matik ni goy. Before ta mag-start goy, mag-pray sa ta goy. Sige goy. Amen. Thank you. Goy, matik goy. Ay, bahugan na goy. Tanawon din goy. Kahang. Kahang sa baho. Hang goy hang.
Bye goy, thank you for watching.